Selâm aleyküm, siz UA Qırımda haberlerni seyir etesiñiz. Studiyada Yevgeniya Pekunova çalışa. Bugün böyle vaqialar aqqında seyir etiñiz. Kiyevde er yıl ötkerilgen Yalta Avropa strategiyası körüşüvi başlandı. Hatırlavlarnıñ hırsızı, Kiyevde Qırım aqqında bala kitabı taqdim etildi. Nikolay Karpük bugün Kiyevdeki Feofaniya hastahanesinden çıqtı. Bu aqta baş ekim İgor Semeniv ayttı. Onıñ sözlerine köre, Karpükniñ alı bir qarardır. Al-azırda onıñ sağlığı ve ayatına telükege soqacaq er angi bir vaziyet yoq, o kompleksli bir teşkerüvden keçti, öz hastalıqları ve diagnozdan haberdar. Şimdi ileride lab rejiminde yapılacaq tedaviylernen alâqalı malümatqa saiptir. Hatırlatmalı, 35 ukrainlı, 24 gemici ve on bir siyasiy mabüs Ukrainağa qaytıp keldi. Borispoldan soñ azat etilgen siyasiy mabüslerni Feofaniya hastahanesine, gemicileri ise arbiy hastahanege ketirdi. İşğalci Aqmescit mahkemesi Edem Bekirov boyunca mahkeme oturışuvını oktâbrniñ yedisine keçirdi. Bu aqta İslâm Velâyev haber etti. Bugün oturışuv künü kesilerek keçirildi, men kâtibet vastasınen oturışuvnıñ başqa künge avuştırılsın dep şefaat berdim. Bugün elektron poçta vastasınen elde etilgen Feofaniya hastahanesiniñ cevabını da ilâve ettim. Kelecek oturışuvğa o kelip olamaycaq. Mahkeme ise yedinci oktâbrge keçirildi ve qoruv tarafından da malümat olsa, biz olarnı bermek mecbur olacağımızğa aytıldı. Yani Edem kelip olacaqmı, yoqmı ve ilâhresi. Edem Bekirov Feofaniya hastahanesinde bulunmaqta, sentâbrniñ onunda o yürek ameliyatı keçirgen. Hatırlatam ki, Edem Bekirov Ukrainağa ukrain ve Rusiye arasında deñişüv çerçivesinde qayttı. O, işğal etilgen Qırımda doquz ay devamında qanunsız tutulmaqta edi. İşğalciler onı silâ patronlarını taşığanında qabaatladılar. Mavı-sarı şeritli Ukrainağa şan-şöret sözleri yazılğan bankanı azat etilgen Ukraina rejissörı Oleg Sentsov on altıncı Yalta strategiyası körüşüvinde kösterdi. Onıñ sözlerine köre, beş yıl devamında Rusiye apishanelerde o bu bankada çay saqlay eken. O, onı özüniñ küreş timsali dep saya. Men bu sistemağa qarşı iç kimsege körünmegen, belli olmağan birge bir öz küreşimni alıp berdim. Yüzüm, devletim, ğururım ve eki dane sarı ve mavı sızıq oğrunda küreştim. Mına o banka. O apishane hadimlerini delirte edi, onı daima menden çıqıp ala ediler, bayraqnı açıp tapmağa areket ete ediler ve bu küçük banka dep çoq oğraşa ediler, yani bu ne İlovaysk, ne Dom, ne de Debaltsevo degildir. Bundan ğayrı, Sentsov apishanede ne alğanını kösterdi. Bu soyadı ve qırmızı sızıqlı timsal. Qırmızı sızıq, mabüs qaçmağa istey demek. Sentsov yañı anane başlatmağa teklif etti, yani onıñ bankasına azat etilgen mabüslerniñ timsalleri qoymaq. Men bu banka tez vaqıtta Rusiye Donbass ve Qırımda esarette bulunğanlarnıñ kâğıtçıqlarınen tolğanını ister edim. Prezident efendi, bu banka tezce tolması içün bir şeyler yapıñız. Daa evel Oleg Sentsov öz apishane urbasını yaqtı, o onı dünyanıñ eñ deşetli eşyası dep tanıy. Onıñ sözlerine köre, o özüni daa yahşı is ete. Slava Ukraini! Heroyam slava! Kreml mabüsleriniñ azat etilüviniñ yañı adımı azırlanmaqta. Bu aqta bugün Halqara YES forumında Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıy ayttı. Bundan ğayrı, o, Kiyev Qırım keri qaytarıluvı içün küreşecegini ayttı. Rusiyeniñ Qırım işğalininen bağlı vaziyeti o, eñ qıyın dep saya. Sentâbrniñ ekisinde, Tañrığa şükürler olsun, bizim dört devletiniñ normand formatındaki körüşüvi keçti. İşte, anda Pristayko efendi artıq tışqa işler naziri olaraq Ukrayina adına kün tertibini muzakere eterek, cenkniñ toqtatıluvı ve esirlerniñ deñiştirilüvi mevzusını muzakere etti. Al-azırda bizler bizim siyasiy mabüs deñizcilerinden soñ nevbetteki adımnı muzakere etemiz. Kerçek aytsam, biz şimdi nevbetteki cedvelni azırlap, Bir daa deñiştirmek isteymiz. Bu aqta Minkste añlattı. yaqınlaşacaq olamız ve normand esnasında da. Eñ qıyın mesele Qırımnıñ keri qaytarıluvınen bağlı olacaq. Kerçek aytsam, bir qaç formatımız bar, bir qaç fikir mevcut. Lâkin men bu aqta bir şey aytmayım. Şimdilik erte ve bu deñişüv kibi olur, şunıñ içün biz fikirlerni birisi qullanğanımıznı istemeyik. Biz Qırımnı qaytarmaq oğrunda küreşecekmiz ve bu iş tek söznen bitmeycek. Qırım Rusiyege ait olğanını tanımamaq müimdir. Bu aqta bizge Riçard Haas ayttı. O, Amerika Qoşma Ştatları Halqara munasebetleri boyunca şura prezidentidir. Zelenskıynıñ kiriş sözlerinden soñ o, oña bir qaç sual berdi. Men bellesem, bunı strategiya dep aydatmaq mümkün, çünki Donbass ve Ukraina ğarbiy tarafı birinci yerde tura. Men bellesem, o vaziyetke kerçek manada qıymet kese, bu ciddiy meseleleri olğan topraqlar, lâkin olarnıñ emiyeti Qırımğa köre azcadır. Şunıñ içün Qırım meselesi daa uzun devam ete bilir, bu vaziyet ise yaqın keleceginen bağlı. Men bellesem, Qırım statusınen bağlı meselesini bıraqmamalı. Menimce, o, yaqın vaqıtta deñişmez, sanktsiyalar yağu etilmeli ve anda yaşağan yavaş-yavaş insanlarnıñ yüreklerini qazanmaq kerek. Zanımca, bu eñ müim usul olacaq. Kiyevdeki körüşüvde yardımğa eñ çoq muhtac siyasiy mabüslerniñ cedveli Qırım adliyecileri ve Ukraina ombudsmeni Lüdmila Denisova tarafından tizilgendir. Adliyeci Emil Kurbedinov bizge Lüdmila Denisovanen qırımtatar mabüslerine nasıl tibbiy ve gumanitar yardım bergenini muzakere etkenini ayttı. Bundan ğayrı, anda Rostovdaki qanunsız makemeler muzakere etilmekte edi. Rostov mahkemeleri başqa devlet konsulları tarafından, hususan şahsen Lüdmila Denisova tarafından ziyaret etilüvi, başqa uquqmayıcıler tarafından ziyaret etilip, Rostovda qırımtatarlarnıñ ekseriyeti qabaatlanuvı boyunca anda keçken mahkemelerniñ terrorizm maddeleri boyunca monitoring meseleleri müimdir. Rusiyeniñ apishanelerinde tutulğan bizim vatandaşlarımıznıñ sağlıq vaziyeti aqqında vesiqalar berecegi aqqında keliştik. Biz vesiqalarnı deñiştirüv vesiqalarına qoraşıq dep ümüt etem. İşğal etilgen Qırımda ve Herson vilâyetiniñ cenübinde 200 biñden ziyade adam ukrain telekanallarını seyir etmege başladı. Bu aqta Tele ve radio yayınlav milliy şurasınıñ azası Sergey Kostinskiy ayttı. Signal yahşılaştırmağa yañı küçlü retranslâtorlar yardım etken. Leyha çerçivesinde Ukraina Amerikadan donatmasınıñ on bir komplektini almaq kerek. Olardan ekisi endi Qırım sıñırda çalışmaqta, yani Çaplınka ve Çonğar kiriş-çıqış noqtasında. Donatmalar almaq içün Amerika Qoşma Ştatları Ukrainağa tahminen bir million dollar berdi. Eger işğal etilgen Qırımnıñ epsini televideniye vastasınen qaplap almağa fursat olğanında, bunı yapqan olur edik. Lâkin signal tek 50 kilometrni qaplap ala. Biz bütün sıñırnı civarını qaplap almağa tırışamız, yani Donetsk, Ermeni Bazar, Or Qapu, Canköy köyleri şu cümleden. Biz toqtatmayıp ep ilerimge areket etemiz, küçümiz, imkânlarımız yetkeni qadar işimizni devam etecekmiz, kesilmesi imkânsız olğan ilâve leyhalar yapılacaq. Kiyevde işğal etilgen Qırım aqqında bala kitabı taqdim etildi. Hatırlavlarnıñ hırsızı, bu balalar içün eser yazğan müellif Vladimir Nikitenkonıñ üçünci kitabı oldı. Anda o Qırım aqqında, Qırım ve hatıravları keri qaytarıluvı içün balalar canavarnen küreşkeni aqqında aytıla. Дитяча, але дещо доросла. Vladimir Nikitenko öz kitabı aqqında böyle dey, onıñ adı Hatırlavlar hırsızı. Вона про спогади, яких, які дуже важливі і якими не варто нехтувати. Бо тільки спогади штовхають наші наступні кроки. І завдяки, завдяки ним ми можемо рухатись вперед і щось робити. Müellif bu kitap nasıl yazılğanı aqqında ikâye ete, multserial çekilecek. Ми плануємо його в, у, у CG, це 3D техніка, тому це буде вироблятися не менше 3-4 років. У цій книзі «Крадій спогадів», знаєте, в такій дуже доступній для дітей формі, таким стилем пояснюється, що коли у людей немає ані пам'яті, ані спогадів, ані історії своєї, просто може статися катастрофа. İkâye Bogdanka degen ufaq qız aqqında, o bir acerhanen küreşe, balalar Çatırdağ eteginde yerleşken öz köyüni qurtaralar. Враження у мене неймовірно фантастично піднесені. Я вважаю, як мама трьох дітей, зараз от у мене на ручках найменша, десь ще бігає старший. І я просто знаю, що діти дивляться сьогодні в Україні, і як бракує українського контенту, який е, навчає дітей священним речам, закладає потрібні архетипи, і це все в ігровій яскравій формі, а не в якихось наукових підходах, які діти важко сприймають в тривалий час. Дуже важливе значення має, що читають наші діти, да? що вони дивляться. І е, те, що вони читають, це формують їх, їх, формує їхню свідомість. Дуже хочеться, щоб наші діти, е, наші люди були свідомими. Bu kitap 1000 nusha olaraq basıldı, onı neşriyat saytı vastasınen satın almaq mümkün. Midat Halil, haberler, UA-Qırım. Bu bizim soñki malümatımız edi. Diqqatıñız içün çoq sağ oluñız. Kelecek afta epimiz içün hayırlı olsun. Körüşkence.